Loyalam E-PAO tabiriba khudimakpu Huitong Susmitana namidangi pau pizari ahanbida maruoiba headline. Chikpa Hanjin Laknaba gi matangda Tonganba luchingba kayaga Governor Ajay Kumar Valaga Unakhre. Anirak Suba Imoinu Fish Festival pangthokre Manipurna sareng macha puthopa India gi state singi manungda ahanba state oire haina phongdorakli. Su Janariba Kuki Lalolob Amada BJP Lengakna Lupa Crore Tarukala Kuntaret Pithok Lamle Haina K Mega Sandrana Fondorakli. Pau Sandona Pijari Chikpa Hanjin Laknaba gi matangda Tonganba luchingba kayaga Governor Ajay Kumar Valaga Unakhre. Lamdam asida tangdu laitaba Hanjil handuna Chikpa puraknaba amadi lan asina maram oiraga lanjena duna relief camp talariba singidamak paikhat kadaba khongthang kayagi matangda Governor Ajay Kumar Valana Tonganba luchingba kayaga Unakhre. Imphal Ras Babanda unakhiba aduda ahanbada Governor Ajay Kumar Valana IAS Anune Anan amadi Arvind Hanglemga unakhi. Maduda lanjenaduna relief camp talariba singna puthokpa Tonganba pothok sing asi sendong laina marketing taunaba pambai sing thidoknaba khanghankhi. Amaromda CRPF Northeast Zone gi Special DG Raja Srivastavana luchingba team amana Governor AK Valaga unaduna CRPF na awang nongpok reason da chathariba deployment ki thabak thoram sing amadi operational activities singi matangda kupna khanakhi. All Manipur Var Association gi mihut singi team amanasu Governor Ajay Kumar Valaga unaduna hauzik lamdam asida oiriba phibam asina maram oirga thokhalakliba khudong chadaba kayagi matangda khanakhi. Maduda Governor nasu pangba yaba mateng khudingmak pangani haina thajaba bikhi. Anirak Suba Imoinu Fish Festival pangthokre Manipurna sareng macha puthokpa India gi state singi manungda ahanba state oire haina phongdorakli. Manipurna sareng macha puthokpa India gi state singi manungda ahanba state oire haina Fisheries Minister Haikam Dingona phongdokre. Wafam asi Fisheries Department na sinduna Palace Compound laiba hapta kangjeibungda pangthokiba anishuba Imoinu Fish Festival gamari lainana Minister na wafam asi phongdokhibani. Manipurgi Tonganba mafam kayadagi lakpa ngami singna punna stall chamaga kun hangduna pangthokiba Fish Festival aduga mari lainana Fisheries Minister Haikam Dingona makhatana hai. Imoinu numina lakpada iramdam asida tapa hanjilaktuna tangdu laitana leiba oirasunu haina yaifa paujelsu pikhi. Manipurda miyamna nga asi yamna pamna chane nga puthokpadagi chabagi saruna chang yamna heli. Chief Minister gi midyang makhada mamangda leramba Fisheries Department gi nga gi pothoktagi hausikna henna hengalakpa asi yamna nungai. Consumption amadi production gi marakta metric ton lising kuntramuki changda gap lay. Iramdam asida nga gi pothok hengat hanaba anoba technology kaya ama sizinaduna semgatnaba hotnari. Hanadi sareng machasing mapandagi puraknaba hotnabada challenge kaya ama thingnei. Nga ateiga thaminabasu yade adubu sareng machasing mapandagi lauramba adu hauzikti iramdam asida puthokpa ngamle. Masi iramdam asigi achoba achievement amani makhatana miyamgi nga gi demand sing watana phanghanaba hotnagani haiba wafamsu Minister Dingona phongdokhi. Su Janariba Kuki Lalolob Amada BJP Lengakna Lupa Crore Tarukala Kuntaret Pithok Lamle Haina K Mega Sandrana Phongdorakli. Manipurda thokliba thakun helaba irang marakta suspension of operations su sign taunabada yawba mar lalholub amada unique biometric identification number yawdaba BJP Lengakna Lupa Crore Tarukala Kuntaret ki senpham pithok lamle. Maramasina Hosei Toliba Lan asi BJP Lengaki Achoba Khut Yauram Le Haina Manipur Pradesh Congress ki committee gi president Kaisam Mega Chandrana Phongdokre. Wafam asi Imphal gi BT Rotaleba Congress Babanda Pangthokiba Paugi Mifam Amada MPCC gi president K Mega Chandrana Pawmishing da Phongdokibani. Mahana makhatana pawmishing da phongdokhibada kumja lising ani kulhumdogi me thadagi haurakhiba irang asi Manipur lengak paidiba BJP lengaki achoba khut yauram le habasi mayek shengna khangle. Manipurgi lengak sasan tawriba BJP lengak na suspension of operations su group ta yamlaba senfam lana pithok lambagi matangda Congress na haukhiba kumja lising ani kunithogi March 3 wakatuna lakni. Masigi matakta Auditor General of India na su hiram asida thizinaba assembly da table tawkhibani.
Su Group da pithokiba senfam asi lupa crore 18.39 haiki. Mahakna makatana pamising da hai riba senfam asi haukiba kumja lising ani kunitoida Su Group da yauriba kukila loba singi umbrella body oriba KNO amadi UPF da pitokibani. Asi gumlaba yamlaba senfam asi pitokibagi matangda thizilingai cherakta amuk hana mamang chahigi July 8 Mar People Convention haribat lalholub asigi lalaikung amasung Joshua Koba Meeyoi anigi HDFC gi banki account da lupa crore taruka lakuntare su pithoklambani. High River senfam asina umbrella scheme of modernization of police force ki makhada pibani. Yamlava senfam sing asi pithokibaga mari lenana haukiba assembly session da masamak na pithokriba Haina star question oina wahang hangbada Chief Minister Nongthamam Birena pikiba leite haikibani. Adubu Auditor General of India gi maikadagi achumbani haiba wafam laki. Masida natana Home Department da sel piki haibagi report chulaki. MPCC gi President Mega Chandrana makhatana permission da phongdokibadi Manipur miyamna Manipur da tholiba thakun helaklaba irang asigi awaba khamthengna mayokna ringai cherakta asigumba thawong BJP lengana chathariba karigino loinana miyamna khamthengna wariba asi BJP na thokhanbani hainasu mahakna maral sikhi Paugi marak thatna loyalam E-PAO tabiriba khudimakna channel asibu nungsibiduna like amadi subscribe tawbiduna subscriber masing hengat hanbada adom sumateng pangbiyu Assam da HMPV positive case ama thengnare China da COVID kamanana sandoraliba human metapneumovirus HMPV asina awang nongpoki state singi manungda Assam da positive case ama thengnare hari State adugi Assam Medical College and Hospital Divugarda admit tauba tha tara da ngariba angang ama virus asina positive oiba thengnakibani Case asi Regional DVRD Laboratory ICMRR MRC na chang naina MHPV screening tawada tha tara da ngariba angang da positive oiramba thengnarkibani hari Pawasina hai adumoinamak Assamgi Health Minister Asok Singhana phongdokhibada human metapneumovirus asi anoba virus nate center na thokiba chana kanglon gi matung ina state lengana paikhatpa yaba thabak sing paikhali haike panba yabadi lising ani kunmari digi hauna VRDL Laboratory ICMRR MRC da HFPV gi case chama thingna khrabani Maichau taret ki mita maikhum hangdokhrei imai imoinugi khubamsu ngasi sangakhrei Manipurgi puwari da mafam chauna kanduna mayek lana lehoragadaba maichau taret na thambiramba pukai amadi takpiramba iklam sing nainaduna tung inna ngasigi mirol asina chalabadi chaukhatpa Manipur ama purakpa ngamgani haina Manitco gi chairman su oiriba mayang Imphal SC gi MLA Kongkhap Ravindro na phongdokhrei Wafam asing asi kyamgai daleba ibudau khagemba macha ibungi laibungda kanglai paki maichau taret kimita mai khum hangdokpa amadi ima imoinugi khubam sangabagi thorongga mari lenana wangang laduna phongdokhibani Khagemba committee kyamgai na senduna pangthokiba thoram aduda MLA na makhata na phongdokhibada Maichau taret na thambiramba pukai sing asi tung ina kaidana ngasigi mirol asina chalabadi Manipur asi nahana chawkhalamgadabani Khunai asi mang takle haiduna leithokpagi mahutta kannaba honadaba chawkhat minadaba yade haiba wakhalunda thabak sau tawsi Chinjak tamipal tangliba makhai kaidongai da chawkhatpa ngamloi isagi pothok marang kaina puthoknaba lofam sing hanghanduna thamgumsi thabak subagi hainabi thamduna chathok marang kaina puthoknaba hotnasi haiki Thoramapu oikiba PDA gi chairman su oiriba Kairau SC gi MLA Laurembam Rameshorna phongdokibada Manipur apunbagi oina ividau pakhangbagi achoba khubom ama sanaba pandam thamli Manglan asi mangphaunanaba hotnabada miyamna su saugatpiu ining thau khagembagi matangda palladuna mahana hai ining thau khagembagi matamda lamdam asigi military apangal yamna kalambada natana khunai miyamgi yaifa thorang kaya paikhalami lamdam asida senek chanakhibadagi hauraga kai saba hongdoklamba tax tibagi sanabi kaithel saba wayal sang lingba pakhang fan laisa fan hongdoklambagi mathakta sagol kangjaisu hongdoklambaga loinana nongpok thongsu sarami haike lambi semgani haibagi thazaba pirakpadagi lambi thingbagi khongjang handokre Kakching lamkhai dagi wabagai lamkhai phawagi oiriba ka hena phatraba lambi paring asi January 15 phawagi manungda semjin bitrabadi mathang nome January 16 tagi All Kakching Club Coordinating Committee na lambi thingbagi khongjang changsi lagani haina lauthokre
Committee asina lambi tingbagi khongjang changsilagani haina lauthokiba asigi matungda Manipur lengaki mari lenaba department officer singsu January 15 phawgi manungda repairing tawragani haina thajaba pirakpadagi matam kharagi oina khongjang adu hangdole hari Wafam asi all Kakching coordinating committee gi mihut sing amadi PWD loisangi officer Singga punna phaminaduna maikai animaki oiba MOU sign tawnaki hari UPF Manipurna miyambu thagatpa phongdorakli Chahi tare khuntak paning sing numit aikhoi amuk khuntak laroisi haiba pandamda United People's Front UPF Manipurna chamaga maudrama thoi suba National Reconciliation Month haina tha ama pangthokre Hairiba program asi mamang chahi lising ani kunmari gi December kuni thoidagi Kasar Awab lidagi haudoki December kulhumdoida Kasar gi Chandapur Maharaj Gambir Singh amasung nursing gi mitam hangdoki December kunmari da Kasar gi Lengondabi Pata leisu katki December 15 da Jiribam district ki Ningsing khulak khilliba athoba singin Ningsing khubamda ikai khumnaba ullaba matung Manipurgi Tonganba district singda camera meeting public meeting amadi poster campaign pangthoklaraba matung chamaga maudrama thoi suba National Reconciliation Day Gisaruk ama oina miyam ge khongchat Kanchipur dagi singzamai chinga mathak how ground da su thoram pangthoki Thoram aduda sel thumgi wakhalgi gari sound stage lampak Tonganba lamda mateng pingbirakhiba khwai khibikpu Manipur UPF ki maikhedagi haininga letana phongdokchari haina UPF ki publicity secretary ayekpam loya lakpana press ta thadorokpa cherola sina hari Milal na sinduna miyamgi luching purel chingsubam akaba lekhitabagi taranipan rak suba ningsing thoram pangthokre Meeyoi irol iyak loishin lol apunba lob milal kanglai pakna miyam gi luching purel chingsubam akaba laikhitabagi tarani panrak suba ningsing thoram lob asigi luching purel khaidem ingo chana luching duna milal gi thongmi kaya ga lonela laikhidraba ojagi maphamda hairang lairang amadi meira katuna chinglemna pangthokre haina milal gi secretary publicity S Arun Mitena khudyek pi duna thokpa cherola mana phongdorakli Cherola duna makatara duna hai laikhidraba oja asina ing kumja lising aniga sumna ahumdagi hotna duna lamdam sigi lemaida safonglakhi Ozana pamjaramba lol mayek amadi loishin lolgi lamda punsigi aroiba tangkak phawa hanba leitana hotna binarmi Chingmi tamigi oiba apunba kayasu sagat pirami mahakna hotna jaramba lambidasu ngasisu milana hanba leitana hotna duna lakni Mahegi thak amadagi university ki thak phawa ngasidi lepa naidana tamduna changsilakli adubu lamdam asida milalna hotna jariba kayada mateng pibiduna mitei mayekna signboard banner na chingba kayada mayek asina chauna thavina ba ing lising aniga supna ahumdagi ngasi phawa miyamda haizaduna lakli Maru oina lengak loishangi mari leneba loishang kayana mitei miyek asibu hek kakthokpi bagum thoklaktabasu nati Anoba chahi lising ani kun mangana lakpasidagi aikhoi khodimakna isagi mayekpu ikai khumnabo utminnaduna mayek asibu chawkhatnaba hotnaminasi mayek asibu aikhoina sijinnadana atopa phurup amatana sijinnarakloi Punamaksina maram oiraga ngasidi ojana pamjaramba lambida milalna hanba leitana changsin khigani miyamna su hanba leitana lamdam asigi amata ngairaba mayek asibu malemgi mahigi thakta pukhatnaba hotnabada lengakna su miyamna su punna hotnaminasi haina milalgi maikadigi khudingmaki maphamda apil tawrakli Paugi marak thatna loyalam E-PAO tabiriba khudingmakna channel asibu nungsibiduna like amadi subscribe tawbiduna subscriber masing hengat hanbada adomsu mateng pangbiyu Aroibada marueba pau amuka hanna pizari Ing Chikpa Hanjin Laknabagi matangda Tonganba luchingba kayaga Governor Kumar Valaga Unakhre Anirak Suba Imoinu Fish Festival pangthokre Manipurna sareng macha puthokpa India gi state singi manungda ahanba state oire haina phongdorakli Su chatnariba kukila lob amada BJP lengakna lupa crore 3,8 pithoklamle haina ke mega chandrana phongdorakli Matang asida loyalam E-PAO na namitangi pau pibil lezari tabiri ba khudimako amuka hana khurumjari